Legenda o czarodziejskim młynku z Wieliczki, część druga. Kręci się! Krzyknął Pietrek. Korbka sama się kręci, chociaż jej nie dotykałem. O, i sól się sypie. Przestanie się sypać, kiedy powiem. Młynku, młynku, czas spoczynku. Przestań kręcić korbką, młynku. Obróciłeś zło na dobro? Przestań, młynku, kręcić korbą. Młynku, młynku, powtórzył Pietrek i nagle żal się mu zrobiło, że musi dziadka opuścić. Czas spoczynku, podpowiedział niepewnym głosem dziadek. Obróciłeś zło na dobro, przestań, młynku, kręcić korbą. Drżącym głosem ciągnął dalej Pietrek, a łzy jedna za drugą kapały na czarodziejską korbkę. Przytulił się do dziadka. Do brody słonej, nie wiadomo już od czego bardziej. Od soli, co na włosach szronem osiadła, czy od łez? I zapytał. A co to znaczy, obróciłeś zło na dobro? To znaczy, że kiedy znajdziesz się w potrzebie, kiedy spotka cię zła przygoda, pomoże ci młynek i sól, która z młynka leci. A uruchomisz go mówiąc. Młynku, młynku, słuchaj zaklęć. Młynku, młynku, korbką zakręć. Parę razy te słowa powtórzyli. I kiedy Pietrek dobrze już obydwa zaklęcia umiał, zapakował młynek do worka, zarzucił go na plecy i pożegnawszy dziadka ruszył w świat. Wielki był ten świat. Góry na nim wysokie i rzeki szerokie. Że nie dojrzysz drugiego brzegu, a dookoła drzewa, lasy, puszcze nieprzebyte. Przez góry zbójnicy Pietrka przeprowadzili. Sól im dał w podzięce. Dużo soli każdemu do woli. Do ziemi pięknie się skłonił, poszedł dalej. Przez rzekę przewoźnik go promem przeprawił. W zapłatę nasypał mu Pietrek soli do starego kapelusza, wielkiego jak bocianie gniazdo. A za rzeką las. Gęsty, ciemny, bez drogi, bez ścieżki. Noc się zrobiła. Sowa świeci oczami. Puszczyk pochukuje. I nagle... Au! Wilk! Przeraził się Pietrek. Wyskoczył wilk zza drzewa, straszny, zjeżony. Już jest blisko. Kły wyszczerzył. Młynek! Przypomniał sobie chłopak. Zasłonił się młynkiem, krzyczy zaklęcie. Prędko, prędko, jednym tchem, żeby zdążyć, żeby wykrzyczeć wszystkie słowa, zagłuszyć strach. Śmignęła korbka, sypnęła się sól. Dużo soli, chyba cały worek. A w soli, w tej białej soli, stoi biały jeleń i tupiąc srebrnym kopytkiem woła. Wskakuj na mnie! Przewiozę cię przez las. Wskoczył Pietrek na jelenia, przytulił młynek do piersi. Prędko, prędko, biały jeleniu! Uciekajmy przed wilkiem, przecież goni nas! Zęby wyszczerzył. Jakie masz zęby? A ty masz sól, przypomina jeleń. Ciśnij mu w ślepia. A masz! Ciska Pietrek garściami sól za siebie. Zaskomlał wilk, zawył, zaskowyczał. Sól gryzie go w oczy, nie widzi uciekających, nie może biec. Ogon podkulił. Już nas nie dogoni. Młynek nas uratował. Cieszy się Pietrek i szepcze dziadkowe zaklęcie. Obróciłeś zło na dobro? Przestań, młynku, kręcić korbą. Skończył się las i noc się skończyła. Z pól idzie mgła, mięciutka biała mgiełka. A białego jelenia już nie ma. Zniknął. Rozpłynął się w bieli i tylko gdzieś tam z daleka, zza białej jak sól mgły woła. Nie zatrzymuj się, aż dojdziesz do miasta. Ale do miasta jeszcze daleko. Droga prowadzi przez pola, miedzami, bruzdami, a za polami karczma. Drzwi otwarte, a z izby bucha zapach jedzenia. Jeleń mówił, nie zatrzymuj się. Więc może lepiej przejść obok, nie zaglądać do środka? Ale jedzenie tak pachnie.
Stanął Pietrek przed progiem. A ty dokąd? Zatrzymała go karczmarka. Spojrzała na bose nogi, podarte ubranie, zerknęła na worek. Głodny jestem, przełknął ślinę chłopak. A masz czym zapłacić? Mam, kiwnął głową. Solą zapłacę. Wpuściła go do karczmy, wyciągnął młynek z worka, postawił na stole. Cicho, żeby nikt nie słyszał, szepnął zaklęcie. Zakręciła się, zaterkotała korbka, sól poleciała na stół. W karczmarce zaświeciły się oczy. Nie żałuj, zachęca chłopca i zgarniając sól do fartucha odlicza. Za chleb garsteczka, garstka za barszczyk, jak dodasz jeszcze, na skwarkę starczy. A na ławie przy Pietrku siedzi gruby jegomość. Czerwony na twarzy, brzuchaty i na pewno bogaty. Łakomym wzrokiem spojrzał na młynek, sięgnął do kiesy, śmignął Pietrkowi przed nosem miedzianym pieniążkiem, puścił go po stole. Pieniądz potoczył się, zakręcił, brzęknął, a pan powiedział: dam ci go za młynek. Nie, pokręcił głową Pietrek. Drugi raz sięgnął pan do kiesy. Zakręcił drugim pieniążkiem, srebrnym. A teraz? Namawia coraz bardziej kusząco. Za srebro? Za srebro też nie. A pan coraz bardziej na młynek chytry, coraz czerwieńszy na twarzy, złoty dukat wyciągnął, złotem przed oczami błysnął. Nie kuście, panie, roześmiał się Pietrek. Nic z tego. Młynka nie sprzedam. Dostałem go od solnego dziadka i za żadne skarby się z nim nie rozstanę. Pan złość w sobie schował, pieniądze z powrotem do kabzy zgarnął, ale od zamiaru nie odstąpił. Zaklaskał na karczmarkę, żeby do stołu podała i Pietrka na ucztę zaprosił. Nie na barszcz i skwarkę, jak zapowiadała karczmarka, tylko na prawdziwą ucztę z takimi potrawami, frykasami i słodyczami, jakich Pietrek w życiu na oczy nie widział. Najlepsze kęski chłopakowi podsuwał. Opowiadał o swoich kupieckich podróżach, przygodach, o wędrówkach po dalekich krajach. A coraz też do srebrnego pucharka miodu Pietrkowi dolewał i do picia namawiał. Aż miód, mocny trunek, zakołował chłopcu w głowie. Chce coś powiedzieć? Język mu się plącze. Chce wstać? Nogi jak z ołowiu, a powieki same na oczy opadają. Pan tylko na to czekał. Łaps za młynek, chyc na wóz. Wiś stawio, koniki! Woźnica na koźle batem konie okłada. Pan z tyłu krzykiem pogania. Prędzej, prędzej! Młynek postawił sobie na kolanach. Oczu z niego nie spuszcza. Korbka furkoce wiruje, soli coraz więcej. Leci na wóz, na drogę, a pan się cieszy. Widzisz, jaki zrobiłem interes? Grosza nie dałem i młynek mój. Chłopak śpi, a my już daleko. A co będzie, jak się obudzi? Zaniepokoił się woźnica. Ślad na drodze zostaje, cała droga za nami biała. Nie martw się. Dobry miód ma taką moc, że zamienia dzionek w noc. Jak się chłopak obudzi, będziemy już tak daleko, że sam diabeł za nami nie trafi. Pojedziemy do Gdańska, wsiądziemy na statek, przeprawimy się przez morze. W zamorskim kraju sól droższa od złota. Kupimy za nią pałac, służbę, karetę. Wszystko obmyśliłem. Zobaczysz, będziemy żyć jak w raju. Wio! Popędza konie woźnica, a kupiec śpiewa na cały głos. Będziemy żyć jak w raju, w zamorskim kraju. Będziemy wino pili, będziemy się bawili. I tak im pilno do tego raju, że nigdzie się na dłużej nie zatrzymują. Zmieniają tylko w przydrożnych zajazdach konie. Jedna para nie dałaby rady, więc coraz nową do wozu zaprzęgają i dalej w drogę. Szmat drogi ujechali, zanim Pietrek się obudził. Patrzy, w sieni na słomie leży, karczmarka nad nim stoi. Aż w ręce plasnęła, kiedy oczy otworzył.
Myślałam, że już po tobie. 3 dni spałeś jak nieprzytomny. Spili cię, młynek ukradli. Wiem, wiem. Do szkół miałeś iść. Solą za naukę płacić. Cały czas o tym bełkotałeś. Ale teraz, jak nie masz młynka, to chyba u mnie zostaniesz. W karczmie też się możesz niejednego nauczyć. Nie! Zerwał się na równe nogi Pietrek. Muszę odzyskać młynek, choćby nie wiem co. Muszę! Chcesz zostać? Zostań. Nie chcesz. Twoja wola. Ale skoro idziesz, to chociaż worek ze sobą weź. Zgarnęłam do niego sól, co się przed karczmą z młynka wysypała. Na drodze było więcej. Może co jeszcze zostało? Pozbierasz, sprzedasz. Podziękował Pietrek karczmareczce, zarzucił worek z solą na plecy i nagle, ledwie wyszedł na drogę, ptak z worka wyleciał. Wielki, biały ptak. Pióra ma białe, bielutkie jak sól, jak śnieg. Dziób srebrny, skrzydłami łopoce i śpiewa. Moje skrzydła są mocne, moje skrzydła szerokie. Polecimy nad ziemią, śnieżno-białym obłokiem. Za człowiekiem niedobrym, który młynek ci skradł. Ptaku, ptaku bielutki, nieś mnie szybciej niż wiatr, prosi Pietrek. I lecą, szybciej niż wiatr, nad domami, lasami, polami, łąkami. W dole migają jakieś wsie, miasta, rzeki. Na północ lecą, bo jak słońce wstaje, to im z prawej strony świeci, a jak zachodzi, z lewej. A na północy wielka woda, morze. Już jest, już je widzą groźne, wzburzone, grzywiaste od fal. I statek między falami, żaglowiec, ciężki od soli, oblepiony mokrymi bryłami. Sól wybrzuszyła się wielką górą na pokładzie, zasypała koło sterowe, leci z młynka białą lawiną. Statek coraz bardziej się pogrąża, a w lawinie szamocą się kupiec i woźnica. Chwycili młynek, wyrywają go sobie z rąk, chcą zatrzymać korbkę. Nie zatrzymają, nie znają zaklęcia. I Pietrek nie zdążył go wypowiedzieć, fale wdarły się na pokład, grzywami zmiotły sól, zatopiły młynek i wciągnęły głęboko aż do samego dna. Zaraz statek zatopią i tych, którzy młynek ukradli. Wszyscy zatoną razem z żaglowcem. Nie zatonęli. Biały ptak ich ocalił. Wielkimi, mocnymi skrzydłami wygładził wzburzone morze. Podniósł z przechyłu żaglowiec wolny od ciężaru soli. Uratowałem was od śmierci, powiedział do kupca. I statek uratowałem. Odtąd będzie należał do chłopca. Przez ciebie stracił młynek, więc oddasz mu żaglowiec. I będziesz płacił za jego naukę. I tak się właśnie stało. Pietrek zamieszkał nad morzem. Uczył się. Po latach został sławnym żeglarzem, kapitanem własnego statku. Cały świat dookoła opłynął i w każdym porcie opowiadał historię czarodziejskiego młynka. Po dziś dzień stoi ten młynek na dnie Bałtyku. Kiedy rybacy wypływają na połów, a noc naokoło jest cicha i Bałtyk łagodny, mówią, że z morskiego dna słychać miarowe turkotanie i szum soli, od której woda w morzu zrobiła się słona, a niektórym udaje się nawet usłyszeć śpiewanie. Gdzie nie dojrzy ludzkie oko, gdzie słowa nie dotrą, stoi młynek czarodziejski z czarodziejską korbką. Póki sól się z młynka sypie, może słone będzie. Czy to prawda? Chyba prawda, bo tak jest w legendzie.